Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Boma lasankha akuluakulu atsopano oyendetsa mabungwe komanso kampani zina za boma. Mabungwe omenyera ufulu wa anthu mdziko muno apempha adindo kuti akhazikitse njira zotetezera anthu omwe amamenyera ufulu wa anthu. Ndipo mu nkhani zakunja dziko la Australia lakhala loyamba kuletsa ana zaka zochepera 16 kugwiritsa ntchito masamba a mchezo. Boma lasankha akuluakulu oyendetsa ntchito za mabungwe ndi kampani za boma 66. Anthuwa awasankha pa 9 mwezi uno omwe ali pansi pa maunduna a za maphunziro a chinyamata ndi masewero, zofalitsa nkhani, malo za mtengatenga, za mafakitale, za chilengedwe, za chuma, za ntchito, za ulimi, ndi kuti pasamakhale kusiyana pakati pa abambo ndi akazi, chisamaliro cha anthu ndi aulumali. Mchikalata chomwe adulutsa mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi chati boma likuyembekeza kuti mamembala awa athandizira kutsogolera ndi kupereka upangiri omwe ndi othandiza kukweza ntchito za mabungwewa. Mabungwe ena ofunika ndi Malawi Broadcasting Corporation MBC, Electricity Supply Corporation of Malawi ESCOM ndi National Food Reserve Agency NFRA kuphatikizapo MACRA. Boma ndilozipereka kuthandiza bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah ati boma likufuna kuti ACB idzigwira ntchito zake popanda olowerera. Iwo ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wa tsiku lokumbukira ntchito yothana ndi ziphuphu dziko lonse lapansi la International Anti-Corruption Day. Yamikanisi Mtowe ali ndi ripoti. Bungwe la United Nations linakhazikitsa tsiku la 9 Disemba chaka chilichonse kukhala tsiku lokumbukira ntchito yothana ndi ziphuphu pa dziko lonse lapansi. Cholinga cha tsikuli akuti ndikufuna kuphunzitsa komanso kuziwitsa anthu zakuipa kwa mchitidwe wa ziphuphu komanso kufunika kogwirana manja pa ntchito yothana ndi katangale ndi ziphuphu. Mutu wa chaka chino dziko lonse ndi kugwirana manja ndi achinyamata polimbana ndi ziphuphu kukonza tsogolo la umunthu. Ku Malawi tsikuli lakumbukiridwa pamutu wakuti kulimbikitsa umunthu pa nkhondo yolimbana ndi ziphuphu. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Jane Ansah wati ntchito yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu sikuthera pa kuteteza chuma ndi katundu wa boma kokha komanso kuteteza ulemu wa munthu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati achinyamata akhale patsogolo mu ntchito yothana ndi ziphuphu komanso kumanga tsogolo lodzala ndi umunthu, kuchita zinthu poyera ndi kulondoloza chuma cha boma m'madera mwawo. Iwo ati boma liwonetsetsa kuti bungwe la ACB ligwira ntchito zake opanda olipinga kuti onse opezeka kusakaza chuma cha boma adziyankha milandu. Iwo ati mchitidwe wosolola ndalama za boma umabwezeretsa mbuyo ntchito zachitukuko komanso kulepheretsa boma kugula zinthu zofunikira kuphatikizapo mankhwala mzipatala za boma. Naye mkulu wa ACB a Gabriel Chembezi wati ndi udindo wa aliyense kuthana ndi ziphuphu. Achembezi apempha achinyamata kuti apewe njira zachidule zopezera ndalama zopanda chilungamo koma kuti achilimike pa chilungamo ndi umunthu pofuna kusamala tsogolo la dziko lino. Pamwambowu bungwe la Blantyre Water Board, Malawi Law Commission, Machinga District Council, Ministry of Tourism ndi Mberwa District Council alandira ma certificate aulemu komanso mendulo kamba kandondomeko zomwe anakhazikitsa zolimbikitsa chilungamo komanso kuthana ndi mchitidwe wakatangale pakati pa ogwira ntchito awo. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Boma latsindika kufunika kulimbikitsa ubale wabwino, ntchito za malonda ndi chikhalidwe pakati pa anthu a maiko a Malawi ndi India. Mlembi wamkulu mu unduna woona za maubale wa dziko lino ndi maiko ena a Bright Molande ayankhula izi pa msonkhano omwe ofesi ya kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi inachititsa ku sukulu ya Unima otchedwa India Dialogue. Ngati anthu tiyenera tikhale pansi tisanthule ndi kuzindikira zinthu zimene zili zabwino pa ifeyo ngati anthu. Ndipo pali zabwino zambiri zimene zili zabwino kwa ifeyo ngati anthu. Zimene zozo tikazipeza
tidzazindikira kunena kuti ifeyonso ndife ofunika kwa maiko ena. Si maiko ena okha amene ali ofunika kwa ife, koma ifeyonso ndife ofunika kwa maiko ena, ndipo si India okhawo yayi. Maiko ena onse ifeyonso ndife ofunika. Ndiye ngati tili ofunika, tikazindikira kufunika kwathuko, ndiye kuti nawonso ayenera kukhala ndi zoti aphunzire kwa ife. Tinagwirizana kuti pazikhala kusinthana kuti ana skulu athu azitha kupita ku India kukaphunzira pang'ono, akabwera kuno tizizindikira kuti munthu anapita ku India, ma credits ake ndi awa, azikhala mbali imodzi ya curriculum yathu. Nawonso atha kumabwera ma students kunoko, sikuti akhale chaka chonse yayi, atha kukhala 1 week or 2 weeks, nawonso aziweza kuno, chifukwa ndi kugawana nzeru. Sitikufuna kuti nzeru zikhala zikuchoka mbali imodzi kupita mbali inayi. Boma ndilokhumudwa ndi momwe ntchito yomanga chipatala chaching'ono cha Chipayika m'boma la Nkatabe ikuyendera. Chipatalachi chomwe nkuphatikizapo nyumba ziwiri zaugwira ntchito chikumangidwa ndi Chimuhanya Building Contractors ndi thandizo la ndalama zokwana 3.2 billion kwacha. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili. Ntchito yomanga chipatalachi inayamba mwezi wa Okutoba, ngakhale kuti mwambo woyamba ntchitoyi unachitika mwezi wa Februwale chaka chino. Poyendera ntchitoyi, nduna za umoyo Amadalitso Valoyi anati ndi osakondwa ndi momwe ntchitoyi ikuyendera, choncho yauza kontrakita pamalowa kuti apange machawi kuti anthu amuderali ayambe kugwiritsa ntchito chipatalachi, makamaka amayi ndi ana. Lero liditazayendera kuno ku Chipayika chifukwa ndi health post imodzi yomwe ikuthandizidwa mu initiative yomwe timayicha presidential initiative on maternal health, and zikusonyeza kuti sizikuyenda zinthu mene zikuyenekera kuyendera. Takhala tikungomva ayi kukupangika ma construction koma zinthu sizikusintha. Iyi ili chonchi kuma kuli ina yoti ili chabe pa foundation, ina yangoyamba kumene zomwe zikupangisa kuti tichedwetse kuti anthu angati kuno ku Chipayika kwa Banda ndi malo siyana maboma osiyana kuti apange access afikire kuzipatala zapafupi. Ndiye monga president ananenera kuti iwo nkhani za chipatala, nkhani za umoyo wabwino zili patsogolo pawo, ndipo akapanga promise president amata kuchita zomwe iwo apanga promise. Ndipo kontrakita wa ntchitoyi Alexander Ng'oma wati kuchedwa kunachitika chifukwa cha mavuto a mabondi komanso kusowa kwa msewu wabwino opita kumalowa. Ma challenges amene analipo chabe anali kutati lipire ma advance because of my issues ama bond and the like. Komano after my bondi tilipira October, then nchito mene tayambira mwaiona hapa within a month tapanga direct icho the kuna site na so tapangapo at least tapangapo ma foundations and the like, so nchito end up to be assessed automatically. Chipayika ndi modzi mwa health post anayi monga Banda, Bwerero ndi Kayiwozi omwe akulanda ndalama zokwana 3 billion kwacha kudzera mu presidential initiative for maternal health. George Nkandawire, MBC, Nkatabe. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Boma lasankha akuluakulu atsopano oyendetsa mabungwe komanso kampani zina za boma. Mabungwe omenyera ufulu wa anthu mdziko muno apempha adindo kuti akhazikitse njira zoteteza anthu omwe amamenyera ufulu wa anthu. Ndipo munkhani zakunja, dziko la Australia lakhala loyamba kuletsa ana zaka zochepera 16 kugwiritsa ntchito masamba a mchezo. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu, mabungwe omenyera ufulu wa anthu mdziko muno apempha adindo kuti akhazikitse njira zotetezera anthu omwe amamenyera ufulu wa anthu mdziko muno. Mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu mdziko muno la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR, Amaiko Kayatsa, ndomwe ayankhula izi makamaka ati akuluakulu amabungwe ena amene
Ndomwe anena izi kunzuzu pa msonkhano omwe anakonza ngati mbali imodzi yokumbukira tsiku la anthu oteteza ufulu wa anthu pa dziko lonse lapansi wa chaka chino. Rodoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Bungwe la Youth and Society yes mogwirizana ndi bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC, Human Rights Defenders Coalition HRDC, Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR ndi mabungwe ena anali ndi mwambo wokumbukira tsiku la anthu omwe amateteza ufulu wa anthu pa dziko lonse omwe unachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Chikondwererochi chinayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa roundabout ya bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Mzuzu kukathera ku hotela ya Grand Palace komwenso kunali mtsutso. Poyankhula ku Mzuzu pamapeto pa mtsutsowo, mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Michael Kayatsa anati anthu omwe amateteza ufulu wa anthu amakumana ndi mavuto ambiri dziko muno pa nthawi ya ntchito, monga kumangidwa, kumenyedwa kapena kuopsezedwa pa masamba michezo. Akayatsa anapemphaso adindo kuti akhazikitse njira zapadera zomwe zingathandize kuthana ndi mchitidwe wa nkhanza polemekeza ufulu wa munthu. Ndipo iwo anapempha achinyamata kuti adzimvetsetsa bwino udindo wawo pa nkhani zokhudza ufulu wawo komanso kuteteza ufulu wa anthu ena. Akatukuona anthu akulemba zinthu zosiyana-siyana masamba ntchezo zonyoza zinaso ngakhale kuopseza kumene kuopseza kuti imwena mukapitiriza kumenyera mofulu zichitana no zinthu ena kuti pakati kukhane kumene ndi chimwe tunanena kuti boma ludindo kuonetsetsa kuti anthu amene amenya ufulu anzawo akugwira ntchito yawo mosaopsezedwa. Grigore Gondwe ndi mmodzi mwa olemba nkhani mdziko muno akuti tsikuli ndilofunika kwambiri kwa anthu oteteza ufulu wa anthu pa nthawi ya ntchito. Tsiku lofunikira chidoli chilo zozarwa nkhambe mwe timagwira yayi ndembe tifufuze mene ena kutumikirira anthu timafuna tione kuti pakuperewera mpaka nde tikawunikira kuperewera kumeneko timafuna tionetsetse kuti zilondolozeke ndi kukonzeka kuti ntchito zimene mwina boma limagwira zikhale zopindulira anthu. Mutu wokumbukira chaka chino walunjika polimbikitsa umodzi, kupirira ndi kuchitira zinthu limodzi poteteza ufulu wa anthu. Pakadali pano bungwe loona za ufulu wa anthu mdziko muno la Malawi Human Rights Commission MHRC lati dziko la Malawi likondolera tsiku lokumbukira ufulu wa munthu pa dziko lonse omwe uchitike mboma la Nkhatabe lachitatu, pomwe wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana akakhale mlendo wolemekezeka. A Boniface Mansa ndi mmodzi mwa komisionera a bungweli. Kulu timafuna titsindike tsiku la mawa limene ndi pa 10 December limene dziko lonse lapansi limakumbukira tsiku la ufulu la anthu, ufulu wa chibadwidwe. Kuno kwa ku Malawi tsiku likuchitikira ku Nkhatabe pa Waterboard Ground. Rodoviko Nyirenda, MBC News. Nduna ya zachilengedwe mphamvu ndi migodi Jean Matanga yati boma lipitiriza kulumikiza magetsi manja ambiri mdziko muno kudzera mndondomeko ya Malawi Rural Electrification Program MAREP ngati njira imodzi yotukula miyoyo ya anthu. George Banda ali ndi nkhani yonse. Polankhula pamwambo ya samagesi pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Chigumukire yomwe ili pansi pa ntchito ya MAREP 9 ndela mfumu yaikulu kuntaja mboma la Blantyre, Amatanga adati magesi ndi njira imodzi yopititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ndunayi inati boma lalimbikitsa ntchito yolumikiza magesi kumanja ambiri a mdziko muno ndi cholinga chobweretsa kusintha kwabwino pa miyoyo ya anthu ambiri. Ndinosangalala kunena kuti tabwera kunoko kudzatsa magetsi amenewo a MAREP 9. Nkhani imene inayona kuti anthu ambiri midziro akuvutika, anthu amene andira magesi nachochepa kwambiri. Komano kudzera program ya MAREP kuti tafikira kwa anthu angapo komanso tikhati kufikira anthu ena ochuluka. Komanso siri kuthera pomwepa tikhati kamaliza MAREP 9 mumayi chikubweramo tikhati kupitanso ku MAREP ndi maina ya MAREP 10. Ndikupita ku MAREP 10 tikhaso tikuonjezeranso anthu ena ambiri kuti akhali akulandira magesi. Ndiye kuika kwathu kwa magetsi kwa lero kuno ku MAREP 9 zithandizira kuna kuti chitukuko chibwere kuti kuno. Mawu ake mfumu yaikulu kuntaja yayamikira boma kamba ka ntchitoyi ponena kuti kupezeka kwa magesi mderali mwa zina kuthandizira kupititsa patsogolo mabizinesi ang'onoang'ono mderalo ndipo inasindika
kuti ithana ndi mchitidwe wofuna kuononga zipangizo za magesi izi. Ine ndi anthu anga ndikuthokoza kwambiri kuti program imeneyi iyenera ipitirire isaime pa njira iyayi. Ine kwanga kuti chitukuko chimene ndachita ndi manja kuti ndichisamala ndi anthu anga. Ndiyesetsa kuti wina aliyense amene angaononge zitukuko zimenezi ndiyamba ndine kumuzenga mulandu. Apolisi asada kumuzenga mulandu. Chifukwa chitukuko chimenechi tachivutikira mu nthawi yayitali. Mwamodzi ndi ineyo ndidapempha pompano ndipo aescom ndikangoti adandiyiwala koma lero andikumbukira ndipo poma la leroli ndi limene ladzatsa magetsi sonyeza kuti ayi pempho langa lidamveka. Kuyambira pomwe ntchito idakhazikitsidwa mdziko muno, ntchito ya MAREP yalumikiza magesi kumanja ambiri a mdziko muno. George Banda, MBC, Chileka, Blantyre. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu yapempha adindo kuti agwire ntchito limodzi potukula mzindawu. Zambiri mulipoti ili. Msonkhanowu omwe unabweretsa pamodzi makansala, mafumu komanso ogwira ntchito ku khonsolo ya mzinda wa Mzuzu omwe cholinga chake kunali kuunikirana ntchito za chitukuko. M'mawu ake mfumu ya mzinda wa Mzuzu Chiyembekezo Moses anati iwo ndi wokondwa kuti tsopano pakuoneka kumvana pakati pa mafumu komanso makansala makamaka pa ntchito za chitukuko zomwe cholinga chake ndi kukweza miyoyo ya anthu amu mzindawu. Ndipo iwo anati alili mapulani ambiri a ntchito za chitukuko omwe cholinga chake ndi kukweza komanso kusintha maunikidwe a mzinda wa Mzuzu. Ife chimene tikufuna ndi kusintha Mzuzu. Anu akakuyeneka akhale ndi umwini amene ali anthu a community komanso ngakhale ma block leader akhale ndi umwini wa Mzuzu City. Tikatero ndi kuti titha kuona Mzuzu sintha. Panopa ifeyo tikudziwa kuti misewu imene itheka andi tinapita kumalanda akuluakulu tadandaulira za misewu yathu chifukwa ku Mzuzu kuno ndikotsalira kwambiri kumbali ya misewu. Ifeyo ngati anu aka Mzuzu nchifukwa tikuyesetsa ndi kupusha kuti misewu imene itheke. Muli ma Kiu town mumaona kuti mulibe misewu ya bypass yotuluka ngati mwa town. Tiyesetsa kuti misewu imene yotuluka ngati mwa town kuti anthu tizitha kuzemba ngati mwa town mu mukakhaza ochitika misewu imene ikonzedwe. Ndi chifukwa chakenso mwaona anthu awawa ndinayitana mafumuwa kuti tikukambirana nkhani ya misika. Muli mavenda aso town munaona amene alili ndi zina mwa zimenezo ndi mavenda onso amatha kusokoneza koma tikhoza zitheka misewu imene ichitika. Ndipo a Chester Mteya omwe ndi mmodzi mwa mafumu amu mzindawu anati ndi wokondwa kuti meya wa mzindawu anayitanitsa mkumanowu. Iwo anati kubwera kwawo kwa pamodzi kuthandiza kwambiri kuthetsa kusamvana komwe kwakhala kulipo m'mbuyomu. Fundo zomwe akamba meya zonena kuti tikhale ndi misika kuyambira kumadera amene tikuchokera kumapitanso mpaka town ndi mfundo yabwino kwambiri yomwe itha kupangitsa kuti mzinda wathu ukhale wa smart komanso wa clean. Chachiwiriso nchonena kuti izi zibweretsa chitukuko chifukwa choti mmene akukambira meyawa zikuchita kuoneseratu kuti ali masomphenya abwino wona kuti ngati zingakhale ndi kuti zapangidwa mmene akukambiramo zitipangisa kuti even ifeso anthu okhala mu mzinda uwu tikamabwera mtown muzooneka mwa ukhondo chifukwa ziyala zambiri anthu akumaziononga kumatayira musika zina zitaya konkuja kumisika ing'onoing'ono tisanafike kumene market msika wathu waukulu wa Mzuzu. Khonsolo ya mzinda wa Mzuzu mwa zina yalionetsetsa kuti misewu ya mu mzindawu komanso ntchito zomangamanga zikuyenda mwansanga. George Nkadawire, MBC, Mzuzu. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Queens Peace Kaluwa wati ndi wokhutira ndi momwe timu yasewerera ndi South Africa ngakhale inagonja ndi zigoli 38-58. Kaluwa wati timu yaonetsa kuthekera kolimbira nawo ukatswiri wa mu Africa ndipo tsopano maso awo alipogonjetsa timu ya Tanzania mu masewero ake omaliza amagulu omwe aseweredwe lachisanu. Queens ikadzapambana masewerowa idzamaliza pa namba yachiwiri mgulu lake ndi kufika mu ndime ya semifinal. Ife tikumanena mobwereza kuti mukati muione timu yathu olo kumapeto kuno muona kuti timu yomwe tinayika awiri okhanda amene anala senior team ena useya ja kuchokera ku under 21 tifuna azikula mmene asewerera leronso ana amene ajawo asewera zokuti akula akhwima akumva ndi chifukwa chakuti timati tikatulutsa wamkulu kulowesapo mwana uja amapita ndi kukachita zinthu kungoti game ya lero yativuta koyambirira kwenikweni kumene mwina tinakhala titatenga nthawi yaitali kuti tikhazikike pa nthawi yaitaliyo tinaona ma tactical changes amene amachitika tikasintha napenso timapanga iwonso amasintha mbali naye chifukwa ndiye kuti anali atapanga maji kuti akalowa player wakuti
akammakandu wakuti akalowa player wakuti akammakandu wakuti ndifake pena pake mdaona titabwezeresa so Joyce tinamuza kuti sasewereso mkati mwina utuluke umusiye mwanayo mkati 1-on-1 samaka zoma zinaoneka kuti pena pake zimadani zimagwira bwino bwino ndiyo ngofunika kuti feti wine kuti tikhale ngati tapanga silu machances athu amene tikupita nawo ku semifinals ndikhulupirira kuti sogolo kusokuli ma Chris Cross amene tikuyenda kuti tidzaone pafupi in this case tikakhala tili kusithana zochita koteratu kuti tikuloweraso mbali ya Uganda chifukwa choti Uganda lero yachenya Zimbabwe pamene ife lero tagonja ndi game inanso yofunika kuyikhalira pansi kuti tisanambe kupanga focus kuntunda tiyambe kuti tadwisa kaya papa. Munkhani zakunja dziko la Australia lakhala loyamba kulesa ana azaka zochepera 16 kugwiritsa ntchito masamba a mchezo malingana ndi nduna yakulu ya dziko la Australia a Anthony Albanese. Izi zithandiza kuchepetsa kuonongeka kwa makhalidwe abwino a ana komanso achinyamata omwe amakopeka ndi kutengera makhalidwe oyipa kuchokera pa masamba a mchezo. Malingana ndi kafukufuku waposachedwa pa yomwe wachitika mdziko la Australia wasonyeza kuti achinyamata ambiri amatengera makhalidwe azomwe anzawo amaonetsa pa masambawa. Ndi nkhani imeneyo tafika pambeto pa nkhani zathu koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu yake. Boma lasankha akuluakulu atsopano oyendetsa mabungwe komanso kampani zina za boma. Mabungwe omenyera ufulu wa anthu mdziko muno apempha adindo kuti akhazikitse njira zoteteza anthu omwe amamenyera ufulu wa anthu. Ndipo munkhani zakunja dziko la Australia lakhala loyamba kulesa ana azaka zochepera zaka 16 kugwiritsa ntchito masamba a mchezo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook komanso Instagram. Munali ndine Amin Musa, makoma nonse. Of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages duty bearers in meaningful conversations that empower and give hope. For over 20 years, MBC's Development Broadcasting Unit, an arm of MBC, has worked with development partners in driving the change we all want to see. With a network of over 100 radio listening clubs across Malawi, our team of experts use social and behavioral change communication to facilitate community-led transformation. From education, early childhood development, health, agriculture, climate change and human rights, we provide a platform that connects communities to solutions and partners to sustainable impact. DBU collaborates with government ministries and departments, local and international partners in mobilizing communities, conducting advocacy and awareness campaigns. We also produce high-quality radio, TV and online content to engage, inform and inspire action. Join us by calling the following during working hours: +265 886 074 521 or +265 997 422 668. Email dbu@mbc.mw or visit any of our regional offices in Area 4 Lilongwe, Mangochi and Kaningina Studios in Mzuzu. Development begins with dialogue. Get in touch. MBC, inspiring the nation. Appointments of statutory corporations, boards of directors. The government wishes to inform the public of the reconstitution of boards of directors for various parastatal institutions whose tenure had expired. The new appointments, effective 9th December 2025, are as follows. Ministry of Education, Science and Technology, Malawi Institute of Education, MIE, Luana, Vice Chancellor, Chairperson, Unima, Dean of Faculty of Education, Member, Mr. Peter Masamamba, Member,
Mrs. Joyce Yotam, member. Mr. Joseph Patel, member. Bishop Bernadette Divine Nsonko, member. Reverend Innocent Ngwalangwa, member. The ex-official members of the board as follows: the Secretary for Education, Science and Technology, Head of Inspectorate in Ministry of Education, the Director of Quality Assurance Services, the Secretary to the Treasury, representative in the ministry responsible for pre- and in-service teacher education, the Director of Teachers Education and Development, the Executive Secretary of the Malawi National Examination Board, and the Controller of Statutory Corporations. Teachers Council of Malawi, TCM, Dr. Moses Kaja Kapita, Dr. Andrew Nkoma, Dr. Richard Nyinongo, member, Reverend Maxwell Mezua Banda, member, Dr. Tadala Chikapa Jamali, member, Dr. Rabia Hanifu, member, Mr. Wile Marimba, member, Dr. Chimwemwe Hilda Nzinganjira, member. The ex-official members of the boards are as follows: Secretary of the Education, Science and Technology, the Executive Director of the Malawi National Examination Board, Secretary to the Treasury, representative of local government authorities, ED Malga, Chairperson of the Government Teaching Service Commission, the Controller of Statutory Corporations. Malawi School of Government. Rather should be Malawi National Examination Malawi National Examinations Board, MANEP, UNIMA, Vice Chancellor, Chairperson, DEM, Shared Member, Lilongwe TTC Principal Member, the Light Reverend Brighton Vita Malasa, Member, Mr. Shadrack Mhango, Member. The ex-official members of the board are as follows: the Secretary for Education, Science and Technology, MANEP Executive Director, Controller of Statutory Corporations. Malawi School of Government, MSG, Professor Louis Zimbiri, Chairperson, Mr. Henley Clement Chiwaya, member, Mr. Nelson Davis Kizombe, member, Dr. Simon Matthias Makwinja, member, Mrs. Rose Sangweni Chikambi, member. The ex-official members of the board are as follows: Secretary responsible for Human Resource Management and Development, Secretary to the Treasury, Secretary for Local Government, Secretary for Education, Science and Technology, Controller of Statutory Corporations. Higher Education, Students' Loans and Grants Board, Miss Mercy Chinjele, member. Miss Patricia Namanyada Mwase, member. Dr. Dick Maganga, member. Dr. Patrick Makina, member. Devi Mande, member. Miss Ersi Elizabeth Muntali, member. The ex-official members of the board are as follows: the Secretary for Education, Science and Technology, the Secretary to the Treasury, the Secretary for Human Resource Management and Development, the Secretary for Gender, Children, Disability and Social Welfare, the Controller of Statutory Corporations. National Council for Higher Education, Dr. Simon Winiko, member. Professor John Kalenga Saka, member. Dr. Mike Lungama, member. Mr. Neri Mbano, member. Professor Jimmy Namangare, member. Professor Francis Moto, member. The ex-official members of the board are as follows: Dr. Aida Mbendera, Vice Chancellor, representing private universities, Vice Chancellor of Kohes, representing public universities, Vice Chancellor of Unzuni, representing public universities, the Secretary for Education, Science and Technology, Secretary to the